Live stream. Ok. Tu le Facebook ah live bawl lian i ngei khaw lo tawm khat. Tam langa tawm khat keiman bawl phot bang ei khaw phot lo le. Ok. Tu le live bawl i, live bawl i le i aw. Ei, ei. Ko Kawl lang le, ko Kawl lang hi le pen, nang pen, bu mu cho, bu mu cho kici vai aw, Muanpi. Bu mu cho maw. Bu mu cho hi i aw. Hi ve le tuni Shalom, tuni ha tampi interview vai ci tuni kei zo na om nang zo hun na nga in tuni. Ci lamdam ta i kimu thei le interview i bawl thei. I bia Pasian in mintanna nga ta hen o. Tua hi ta ciangin i la pen ang hong masa vang len, ang play masa vang len tua zaw ciangin i mi khuan bang e, i khuaisen teng kipan vai i aw, i la ang bawl masa vang i aw. Le ko langa 11. 11 le minute 1 ci lei i la a man zaza sua ven i aw. Ok. I la ang bawl masa vang e le. Nang pen Kawlgam a khen nuat bang lih le cia melhoi lih le siangtho lih le. Ok. Music kiza na i aw. Kiza e. Tam i la a ca lama ka na ngai. I lungsia dih le i lang ka phaw vawt. Tam i la nangma phuah mah. A la tengte ngai ngen mu li aw. A la tengte hoi ngen mu li aw. Tami Hatboi, Hatboi sa ma, Hatboi hi aw. Be, be, be. Kam mei vang khua ci pen. Ka pi nang na sisan ko kei diang in khua pen mei di lau mu ci bang. Phalbi ni sai heng la pen ang tum ni kiheng la maw. Bot ni ciang a, biphal nu sun ni tum ta tum cin. Kan tua pen la thu, la thu thu, la thupi, la hoih teng uh hi. Laigil. Thu, laigil hi. Sing laigil bang a, hamgil te sing tau. Siam mahmah e, ka lei naw, a la phuah siam mahmah ci, la phuah siam mahmah ci, Topa i pina tawh. Tam, khawl lo, tam hi nai si, tam, tam hi bawl masa bawl bang hi tam hi ia. Ok. Tam hi. Tuni, Kawl lang a ham dan le bu mu cho. U Muanpi nang tawh i kiho thei, i pi Pasian minthanna ngah ta hen aw, i aw. Tua ciangin nang zo tawm khat, nang zo na vai khat le nih om kha van ken zo khuaisia nang panpil pial pah lel vang i aw, panpil pial lel vang i aw. Introduction ah nangma min tawh tua, nangma na min tawh, na family tawh introduction, lut masa bai, gen masa le nangma lang panin thugenna. Kei ka min khu hi le, ka min pen, ka min tawh na Khup Muan Lian hin, a suan nem pen Muan, Muan ei Zo sunga, a numei hi le pasal hi le Muan tam hi cianga, Muan, Muan, Muan cia maw, a kithei khin a dia Muan, sepai kang pen, kang retire zo a pada Muan Phiam Pu cia kang pen in, inn lama, Zomi Zion khua, Zomi Zion khua hausate ka hi un, ka pa pen hi le tun um nawn ta lo, ka pa mual liam san ta Cin Khua Mang maw. Zomi Zion khua hausa pu Cin Khua Mang. Ta, ko unau pasal nga la, kei a thumna, pasal thum le numei nih. Ka tunga pasal nih um, ka nuai a numei nih um. In tun ka innkuante inn langa um un, ka nu le ka ute, ka naute inn langa um un, kei pen tua Delhi a teng, ci de Delhi a khuasa phot, ci di a tom kima. Delhi a khuasa phot i aw. Tua le ka za na khat ah. Nang pen nidang lai a, kum bangza le, kum bangza lai a, Facebook a, i Zo sunga, bang e, bu nga masa penpen cia, kum 10 lai a ma khat a, kita ngai kang mu ngai la. Kum tampi zo khu kang mu ngai in ahi hanga, bang e, tu cianga kum tampi a kang mu ngai lo in, zani a i kiho, i kina khat le kang ngaihsut le kang phawk kia la. Hin kum tawm no khat a i misa sunga galkap baw nih baw thum nga cia i kigengen tu le, zani a i kiho tu ni kiho le kang phawk kia la. Tua hi ta ciangin, na kum bangza a, baw nih na nga a, kum bangza a, za zaw cianga, baw thum na nga, tua zaw cianga, service kum bangza cianga, bu cho na nga e, tua mi, Nang gen thei de tua mi. Ei Zote pen India i population uh tam siang lo in maw. Tam siang lo in, thil khat a sual le, ai lo le, lawcinna nga khat om le, kithei pai pai in. Tua ciangin ei mit, ei Zote la ci le, ei Zote la army officer, no, bu song ci, bang e, bu maw, bu khu bang ci gen chet dia, English a. Bu pen American Army te to hi, te di le chin American Army a bang, US Army a. Bu ci su. Bu pen ma, general la hi bel lo i a. Officer di na kha. Tua a thei siam na din. Kei a pan gen le leng maw, no, na mat siam le hi van. Ei Zote a Indian Army a maw, Indian Army a, kei theina tana officer level a Pu Thawng Do. Pu Thawng Do pen khu, Pu Thawng Do in ama khu 1962, 1962 kuma India le China gal kikapna na om in hu lai a khu, officer, army a, Indian Army a officer kita sam hei cianga emergency commission na kici khat om in maw. Tua ama emergency commission a na lut in, na pang to in, ama pen Lieutenant Colonel. Bang ci tai tua no Burma ham langa, bu bang tai. Bu chok. Chok na ci, bu chok. Bu chok. Colonel, Kawl langa yo, Colonel, Colonel, bo thum hi lo di mai yo. Bo thum te Colonel kici lo ma. Colonel. Bu chok, khoti ba, ngai ten thei len na van maw. Bu khu pen Thawng Do, Lieutenant Colonel, tua kei retire na reng pen a, ana retire in maw. A bana a tapa zong, Gin Lun Mang maw. A tapa zong Lieutenant Colonel, ngum, Lieutenant Colonel ang retire kit in. A bana Major a ang na mual liamsan maw. Ang na mual liamsan David Man Lun. Ama zong kei dia ka tute veve a nu ka ni in maw. David Man Lun, kei sanga kum khat a na senior zaw maw. Na senior zaw om in, a bana kei kang hi in, a bana tua kei junior khat, a major hi na lai Paul Samte ngum in, a bana tun le khat, military academy a, no te gen dan le US Army a West Point ci dan deuh type te maw. West Point. Hutia khat a training le lum. In i Zo sunga pen, a army officer lam ana kitam nai siang lo maw. A military. Ahi vanga, tu cianga pen, a military line veve, a galkap la hi ciat lo medical line ci de. Military nursing maw, military nursing. Military nursing langa cu, a dang tawte a pen ki um ziauziau. Kitam zaw ci di hi. Tua ciang le kei pen Shillong a BA graduation ana bawl maw, 2006 kum kim a pat a, 7 kum kim, BA pen kum thum kibawl in. 6 to 7, 7 to 8, 8 to 9. 9 a, 2009 a BA ka zawh masanga India dinga service teng a kila cianga UPSC kici maw. Union Public Service Commission. UPSC saina nuai a exam na om in, examination maw. Exam na om in khuna, exam ci de no, na bang ci the, laivuanna ci de. Laivuanna exam. Competition na om in khuna, ana lawcing in. BA kang zaw tu kitona, ana lut pai. BA laisim a gap um lo a. A gap um lo a kana lut pai zia khu, tu sianga a khangdawng ci di maw, ka reng tawh te dia cu a khangdawng na lai phot ci di. A zia, gap kinei le tun, khenkhat te, BA ang zaw cianga MA sim uh e, i lo le BA zaw cianga kum nih kum thum zaw a kham uh ci bang te le cu, neu khat i kihan zaw deuh di maw. Ci dan hi. A tomin ci vai ci le, lai zo na hu i aw. Lai zo in, lai zo lo, lai tawh na hi cianga zo, lai zo na hi cianga zo, pilna tawh na hi cianga nang pen sang bai sua na hu i aw. Lailam pen a poimaw veve. Lailam lo a. A zia cu mi tengteng thau tawi uh di, mi tengteng galkap lamkai hi ngam di hi bang a, mi tengteng kitel thei lo hi ciang a, mi telna di khat um ngai maw. Mi telna di khat um ngai, hu zia competition exam pen khu hasa mahmah. Oh, hi ve hi. Oh, hi. A thau tawi gua hi lo in. Kei bang, kei cu lai BA ka sim lai, ci ve, ci le competition a dia ki prepare na, ni khat a dakal 14, 15 teng pi lai kisim. Hi maw, hi. Ca practice ngai maw, kihambawl ngai. Oh, hi. Ci di. Tua zia ma, tua zia ma, yo, seng ci le, ko lang le pen. Burma lang, Myanmar lang le pen hi le, Bucho hi nin, Burma lang haw le pen hi le, bang e, kihopih ngam buat lo dingin ang kikal et li le lia lai khu Burma lang a Bucho cite, me hong lai cite, kine ngam lo, Bucho, Kawlgam Bucho cite, Kawlgam Bucho cite, kine ngam ba le lo a khu, ko lang le i aw. Hi nin, ka ci nopna, nang lai tampi khat sim pilna tawh bang tawh na hi ciang a yo, tampi khat yo, zong, keima tuanna dan yo, Pasian thupha khat yo, sang hi teh, beh ci leh, kang ci tuat ciangin. Na aw khu tan cetcet bang cia, kiza ciau nawn lo cia. Oh, okay. Hello. Kiza siang ei. Ca, oh, tua, tua na gen teng bang kiza lo khat bia. Oh, bia. Ama. Topa thu khat, Pasian thupha khat zo sang kawm hi ci, Muanpi. Iyo, beh ci le. Bang e? Pasian thupha khat zo sang kawm hi teh. Pasian thupha zo a om kawm hi. Pasian thupha zo om kawm hi. Tua hi ta ciangin, lai zo ha simin sim ba ci na nua sanga laibu tengpi ka tuat ta ciangin, khang tangthu hi ta ben bang, teng hi ta ben na khat tengpi zo tampi khat na thei ding om mahmah banin. Tua le mi khun thumna ang pei kia bang le ni aw. Ang pei kia bang le, laibu khat ka tho na ci tua mi na laibu tomno khat nang gen thei de, a dangdang teng pei masangin. Lai, bang en na thugen, na laibu. Na laibu. Laibu kigelh pen. Oh, oh. Hi pen press a kipia lai ta hin maw. Hi pen Pu Gin Suan Hau. Pu Gin Suan Hau Zo. Ama, a nasep le hin khua ci dan hin. Langa kei, about the author, Zo ham a kigelh khat hin. Ama, hi pen, ama bangmah lo a genthei hasa ta pan ang khang lianin. Education bangmah na nei seng lo maw. Lai tom no khan na simin hua innsung hasa ta ang kikhang khang lian toto in India dinga contractor, special contractor. I ci cianga thil teng bawl thei, a budget sum a limit um nawn lo a thil teng bawl thei. Second class, first class, fourth class, a tantan a ngum in a last na. First class contractor bana special contractor. Ca special contractor tan na tungin, a bana Zo nam ngaina mahmah na hi in, 2008 and 9, ZSP kum 50 cinna, Golden Jubilee, tua i teng pai khua na, ZSP. Ama, ZSP Golden Jubilee celebration a, ama khu celebration chairman a na kizang. Bang kum e le, bang kum na ci tai? 2017, 18 lai di bo, ka ciap tia ciap non sia. Kei Shillong a BA ka sim lai ta maw. Oh, yeah, okay, okay, okay. Ko yen. YouTube la zong um ven, tua i teng phai ZSP. Sugnu ten la sa nau. ZSP te i khawmpi bawl ka na en le, tua cianga Mizo la siam khat, Mizo numei la siam khat, ka ngai e, a ci khat Zo tang ngai a ka ngai. I Zo la tawh a satna mun khat Zo om pal khu tua Mizo ka na ngai le khu ZSP thei na nge. ZSP khawmpi. ZSP pen a na minthang mahmah khu ZSP. Masang lai a drama level a na pe in maw. Oh. Tun le, kei Shillong a ZSP ka na kikum lai, BA ka sim lai zong, Silver Jubilee ka na mang khawng 2007 a. Hu lai zong tua ka laibu bawlsan a pa pen Jubilee a chief guest a ka na ko, Zingun a ka na ko khawng maw. Okay, okay. In a bana contractor ang hi zo a, no USA na bang ci gen diu e, senator maw, Senate. Senate a member di ci dan diu Senator, Kawlte, Kawlten a thet luat daw ti, USA senator i aw. Hute a dinga tam nih, kum nga nga tam nih a na kai maw. A na kai in. Hucia a hinkhua nasep te ken ciang a, khatat hoih ka na sa huzia. Ama hinkhua le nasep. UZO India dang president tam khat a na pua maw. Hucia le contractor a na hi lai a ZYO. No lam ten na nei di vai ma ZYO maw. ZYO te a ding a mun le mual bang ama sum tang a na thaw hia maw. A tul tul a bang cia no mak, a lak a lak a i cia na thaw hia. Ama nei le lam in lo a. Cite in huzia, a hinkhua le nasepte min, mipin thei le. Maw i Zo sung hi le, hoi hi le. Min neu khat thei hen cia laibu a kang bawl. Tun cu ke, tun a kizo kuan hi ta. Maban a poimaw a date in ten, kha le nite kuang kihawm thei. Mai lam, khat bei, na man siang ciangin kha bei khat, online ma khat a Zo tam dan in cawn ya, bang e advertise bawl vai len, US a na mel thei khat le ni over hi le zong na khat hi len ken Zo ang na leipih vang e, ken Zo na leipih vang e. A sum hi pen lei lampang zua di dan a zong cu ki ngaihsut lo in, ahi bang a, sil pen a man nei hi cia min zong value nei ta kem maw. Mi khat kawm a i cin, va mawpia ta le a thawn in hiau cin va mawpia lei India lang pei dan le min Kawldum te, Kawldum zial na zong na maw za thei. Pe khat na khia dingin. Ai lo le thil tun na dip khat a pe khat na sat khia thei. Ai ba ciang khat ciang nih nai khat nai nih ing pia ciang a min a value thei maw. A value neu khat nei le ci dan deuh a. A sum le pai pen a thupi a kikoi lo. A thu ama nasep le silbawlte a hinkhua. Hute min neu khat thei le cina lunggel nei a kibawl hi. Hi nai nai na mawpia le. Kawl langa te certificate a nga un, a certificate a manphat lam thei loin, a manphat lam sia thei loin. Na internet hoi lo bang na nga bang cia na aw kiza thei lo. Ka aw kingai, kizai. Aw, cut, cut a. Aw, ama. Khat veivei teng i mi i sa ten certificate te a manphat lam thei loin, zatepna, zatilna haw powa kinei thei hi thei ngai aw na ci pen man min ta mai. Man min ta mai. Tua le ama zo, i min ama ding a ha pana na pang mama khat a khu i aw. Pang, pang mama. Tuan a tekhin a dingin MLA maw, tua no a tekhin a senator cih te bei. Ima Phaikhuapi sunga a om lai a bang, MLA na kai lai a. Mi i Zo tate hospital, zato inn a va kiensa, kizensa, dam lo, dam zo ta lo, si ta, a luang kipuadawh thei lo maw. A luang kipuadawh thei lo, sum a pia lo zia, a bill a clear lo zia. Cite huci dante aman sum le pai va pia in, a siluang va lakhia in, inn langa, inn lang, inn tan a tun nading tan gari a thawn a pia ci dan maw. Huci dan a ne, huci in le COVID-19, khovel zelsua COVID-19 lai a zong, a Kawlgam lamte a zong mi phabep ama thu a, ama tungtawn a, COVID damdawi a na kikapsah ci vel maw. Phatuam ngaitana na sem ci di hi. A tom kimin. Tua le a bana pei kia vai len, a bana, tua le na galkap sep mawngmawng sung kum bangzah sung na sawt de bang, kum bangzah sung na mawk de tu, na sawt de tu le pension ngah ta lo na mah i aw. Pension ngah ta te i aw tu le. Pension, tu le pension ngah zo i aw. Retire zo i aw, retire zo. Na net, na internet connection khat vei check dua. Retire zo i aw tu le, tu le i aw, galkap sung pan retire zo su te ve cin. Galkap bang na ci ei? Galkap kum bangzah sung na sem ei, kum bangzah na sep zawh ciang retire na ngah ei. Okay, okay. Galkap pen tun ko lang a ciang, neu khat a ciang zaw sem in gen leng maw. Exam kibawl in, exam i bawl zo ciang a interview um in, interview zo ciang a merit list an pawt kit in. Merit list a ing lawhcing le hong kiko maw. Hong kiko in academy a kilut in. Indian Army a khu ci nih um in a lutna, graduation zo a ci nih um in. Khat pen hi le Dehradun gam kici Indian Military Academy maw. British hun lai a pat a, Mangkangte hun lai a pat a na kilam khu pen um in. Khat pen hi le tua kei pen a Chennai gam a Officers Training Academy Chennai kici in maw. Chennai. Khu pen a, suppose permanent kum 20, 30 sep suan na tite khu khat lang a pen, khat lang te pen kum 10, kum 10 zo a u le tawp thei, kum 14 zo a u le tawp thei. Khu pen short service, short service zong kici in. Kei a pen a short service lang a na lut ding a maw. Short service lang na lut ding a, a training tawh gawm a kum 15. Kum khat training, 1 year training, 14 years service ci di. In, tun training ing zawh ta ciang le, training ing zawh ta ciangin lieutenant maw. Bang na ci wan lo, lieutenant, two star. Lieutenant a kilut in. Two star a kilut in, a ban a 2 years. Kum 2 zo ciang a three star maw. Three star bawl thum. Hu zo ciang a, kum 6 zo ciang a major. Ko India le tolu, tolu. Burma ten bang na zang di vai. Bawl thum tunga, bawl thum tunga, bumu, bawl thum. Bumu, bawl thum tunga ce, bumu ci va te, bumu ci na ta. Bumu, hu zo a, 13 years, 13 years zo a tua. Pan khui, ko Kawl lang ten pan khui ci, pa pe khat, a ye. Oh, pan khui nga, bumu, bumu cho na ta hu, pan khui nga. Oh. Tua zawh ciang, tua zawh ciangin. Na aw, na video ki aw den na le bang ci e. Aw, ama khaw lo, ka aw tawm khat ang na khat bang e. Ka aw tawm khat, okay. Kha ve teng kiza thei lo zel a. Aw, kha ve teng i. Tua le, tua zawh ciang a, tua mi pan khui na nga zawh ciang a, kum bang za bang sawt lai. Hu zo ciang a, a bul a pat a training zo a pat a sim a maw. 2 years, kum 2, kum 2, kum 6, kum 13. Oh, okay. Ai, kum 13 zo ciang a tua Lieutenant Colonel i ci pen a va kibel teitei di hi lo maw. Exam ngai, tampi exam ngai. Oh, hi maw. Example in, Lieutenant Colonel, Major a pat a Lieutenant Colonel kai na dia subject guk um in. Khu teng khun na clear ngai. Number one a, military history maw, military history tua Israel, US te ca thil tuamtuam, Indian Army in gal a na kapte bangte military history kici khat subject khat um in. A ban a, a nihna administration and morale kici sepai sung kivaiphawm dan bang dan teng a deidei teng piwang daw diu administration and morale um in. Current affairs, khovel a siltungte, le ei ca siltung tuamtuamte tu kisai current affairs um in. Tactics kici khat um kit in, tactics pen hui le, galkap dan, galbawl dan, tactics laibu um kit in. A ban a, a ngana, military law, dan maw. Law. Law, no lang ten man ci dan, military law. Galkap dan suak, galkap law ma suak pen hi. Galkap te kivaihawm dan. Oh, kivaihawm dan. Upadi thumang lo. Thumang lo le bang lo te, gawtna bang ci pia ding, bangte bangte, bang gawtna pia ding cite, hute min ho ban a, kei pen a galkap, tun, galkap i ci ciang a zong, Mizo uniform sil zo sia galkap cu in hi lo, galkap te la a kap dia khat um maw. A kap dia khat um ci cu, army a, ko loi pen infantry hi ung a, kei Gorkha Rifles a pat a maw. Gorkha Rifles a pat a ka hi in, ko loi pen a gal ma phu mawngmawng. Ko ciang a, a dang khenkhatte hi le, army ciatciat hi vang a, ne le dawn sai maw. Ne le dawn sai, ai la, khenkhatte hi le, teng a galkap. Khenkhatte hi le, lampi bawl, galkap hi vang lampi tui ne, ne le dawn bangmah bawl. Khenkhatte hi le thauvui thautang a siat ciang a ang sap lai, a repair ciang maw. Hi cia um le le, ko loi pen army a dia a gal ma phu mawngmawng. Oh, gal ma phu mawngmawng. Tua le, commando, commando a dia gal, commando, commando ci ding a dia, no a phu na hi uh ciang ua. Na aw ciang zo nawn lo le. Commando, commando, commando ci ding dia, commando ci ding a dia, gal phu na hi ciang a i aw. Tun commando i ci le ko loi infantry te dia khu commando. Oh, commando, okay, okay, okay. A course a compulsory khat um in maw. Ko a Indian Army commando pen Belgaum, Bangalore kawm a um in. Khu pen 2012 a ka na zaw. Ni 35, ni 35 sunga ka ihmut tengteng kigawm le nai 5 cing lo ding. Hi maw i. 35 days a. A ni sat dan pen uang gen le meidil tawh kinai sim phial a ki um bang mei. Hi maw i. Sun le zan a ihmu lo a gawt thei gawt muang kigawt. Ca tual puang lai la suang vui suang tang lang kili sa in i ta sa vial a bang suang i ca kibet den ci vel maw. Pen gal hi nga mat ang kisoisa bang ang kisoisa. Hu ka na bawl in, hu a zong kei bang e a grading. A grade no lang A grade na ci ve. Hu ci dan den sang deuh a ka na zaw maw. Sang deuh a na zaw nga. Hu zaw a India ding an tun special force, Black Cat Commando kici India um in, National Security Guard a. America te ding a bang e Delta Force. Delta Force, Delta Force ei lo le Green Beret. Oh, oh, Green Beret. Israel te dia hi le, Israel ten Sayeret, bang e, a bang ci pronounce, Sayeret Matkal ci maw, Matkal Commando te. Hu ci dan deuh India in Black Cat Commando kinei in, uniform bawm tawh. Hute a kum 2 ka na um. Officer 70, 80 vel va kikuan in, va ki volunteer in. Kha 3 vingveng hoih deuh a, ang soisa uh hoih deuh a, hoih deuh a, ca selection ang bawl uh le, last a mi 19 ka lawcing uh. 70, 80 la officer a fit sa ngen tang, a fit sa ngen tang mi 70, 80 vel la mi 19 lawcing. En hu pen khoi le a min phat bana a sum le pai zong na tam maw, allowance ci dia. Hu tia na um in. Hua kum 2 ka na um. Hua kum 2 ka um sunga ka na siap khu hi le, ka na siap khu USA te zong nei van, America te, USA te le Israel te zong nei van. Air Marshal ci uh. Liana tun Israel te liana El Al maw. El Al. India te liana Air India, Indigo, SpiceJet, Vistara ci vela. Mun tuamtuam a leng cianga hijack a um lo na dinga Air Marshal, Sky Marshal zong kici maw. Hau vit hau tang tawh ready a kivonsa liana, passenger liana kito. Va kileng in, hong kipei kit in, hong zo cia duty bei hi mei. Bang cia khat a liana to lai ta, hel pawl ten liana bang hijack sawm ta le, a liana sung mahmah kikap lum ding. Hute siam, hute bang na kizil maw. Hua kum 2 ka na um. Mun tampi liana ka na leng. Hulai ka sam sau. Sepai bah lo teitei dia maw. Ei pen khamul nemul kinei lo hi cianga. Sepai bah lo teitei di liana i to cianga min hi pa khu hi khu hi ci zong koi man thei lo. Aya, a pilot le a crew member, cabin crew te zong in thei in. Ke officer hi cianga ei pen a business class a kito in. Ticket te zong bang zong, ticket cu mi banga ticket kinei, passport kinei. A bona procedure hoih deuh a kinei in. Checking vel, security check a um cianga, hulanga na kitai le bin, security cian zong ca metal detector i cang bawl ca, a thil pen khu off un cin ca, a hi dandan a check bawl meimei maw. Ina pen ei thau vi thau tang tawh bona kivon hi ta cianga khu. Maw ca kilut in. Bang cia khat in hijack bang an om di ta le hijack te cu. Ko tun Black Cat Commando a phualpi sorkar in cu sum a dim a seng hi mei. Tun army a thau kap i bawl cia target hi cia bang phai ta le. Black Cat Commando a pen target hi cia pha ci di maw. Pistol ngen kitawi in, pistol ngen kitawi in hu cia hu pen. Lian a i leng ta cianga, lian a i leng ta cianga, above 10,000, 10, 15,000 above sea level a lian a leng ta cianga, mi khat in hijack bawl sawm ta le i pistol sa tawh din kap di. Ama kha, a kha lo ta le zong a thautang pen Germany a pat a ki import in, a thautang pen mihing ta sa tunga lut zo di. A len a body phuke zo lo di. Hute bang thautang kitawi maw. Ci di hi. Very exciting. Ai cu a lutna ha. Ka ci di. A selection pen. Kilometer 100. Tua le high jack na tua ngai ei. Vanleng. High jack, Black Cat tua ko a India Air Marshal teng kikoih a para high jack na om kha nawn lo. Ai a cu attempt vel a na om kha zel maw. Attempt vel na om kha zel in tun India in Black Cat Commando a khu ci nih khat kinei, ci nih kinei in a ci khat pen anti hijacking. In khat pen khu hi le anti terrorist. Tun Mumbai a Taj Hotel a Pakistan singnoi miten an na lu lai a khu. Amau hua a va kuante pawl khu pawl khat. Ngoloi pen khu pawl khat maw. Thil khat a ki specialize di hi. Specialist tun zato te banga MBBS ang zo le Mizo sia zato hi ta. Mi khat in vun lang en en di, en en di vun lang a siam wa le skin specialist. Naupang khat en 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 di naupang lama siam vawt te khu child specialist ci dan maw. Mu ci dan deuh a NSG a zong lian a sunga, lian a sung lut dan, a lian a min, a lian a number ang kigen mi min, oh, hi khu bang, hi khu lian a hi le, hi lian a kot hi zat um di, mi hi zat to thei di, kilometer, lian a hi ci, a lian dan hi ci, hi langa kot hi ta om, hi langa kot hi ta om, a pilot pa lutna hi ci ci. Thil teng a bawn a ki by heart ci di hi. Oh. A un sia na by heart ba liau i aw. Tua le, tu le nang retire ci le. Tu lai ta bang na sem e? Bang na ci? Retire, tu le retire na hi ta ciang a, bang na sem e tu lai ta? Kei tukum March, maw, March ha na retiring a. Ka retire zo zo a tua, India ding a tournament lian pen pen, Indian Premier League cricket tournament maw. Oh, cricket tournament a, cricket tournament a security officer a va pang kha. Oh, security officer a i. Security interview ka va maw pia le hong tia lun cin. IPL 2025 a security officer a va pang ing a, Delhi Capitals, Delhi team te tawh. A thum tuan va pang in. Hu zo a hong tawp in, a tournament a bei le a bei hi mai maw, short term contract in cin. Hua Delhi a security, Delhi a security company khat a general manager operation ka tawh in. Tua hia ka laibu gial, laibu gial hi tom khat poimaw zual cia, tom khat break ka la in, tun hakil la vial ciang a mun khat a zong sep sawm zial ci di, military life a na ki active in, ina i maw meimei le ning kitel huai ci di. Tua le ang dong leng, tu le US la yo galkap i sep le galkap pana i tawp ciang a yo company la yo manager cite bangte kinga bang e, bang e Kawlte ham dan le ki usapi deuh ci le i Zo ham in, bang ci de i aw, i Zo ham in kideihsah deuh su ben i aw galkap lui na hi ciang ua. Ang kideihsah deuh, na Zo sia ang kideihsah deuh. India lang a yo tua dan om ei? Hi e, hong hu pen um tham ahi bang a, a hu ci ei bangbang mi zong na tam hi ta ciang a, ei le ei zong up to date hi ngai maw. Galkap lui ka hi, hi ta bang experience nei ka hi cin, i gilpi pua bem bom hen lan. A pe zo lo nung lei. Hua masang lai a, i na siamna, i na pilna, i na hatna te khu tu lai dia applicable lo maw. Hun teng a, Bible in a gen bang a, kiging zing in um un, ci dan deuh a khu. Thil zosia dia, khovel a thil tungte, eima le eima zong update hi ngai maw. Laibu zong, ham dan zong a dia, mi tawh holim dan, interview dan zong siam ngai. A hu ci lo le hute, hi pa pen army a retire hi e, ama pen la di he ci dan um nawn lo. Mi tam ta hi ciang a khu competition zong sang mahmah. Ahi a, a lo, a tolo, a package, bang e, a sum mu lam pen tam ci di midang sang a maw. Hoih mahmah. Sum lang pen hi. Tua le, no, Kawlgam langa India galkapte hi na le Kawlgam numeite ha dei a dei mahmah uh khu. India lang haw hi le Kawlgam, Kawl langa India galkap, India army kici na le Kawl lang numeite tang dei a dei mahmah uh khu. Hi nin, nang pen hi le Kawlgam lang ka zin le te pen hi le, umuan, umuan ciang kikai bawm lom di ta hu. Hi ni, innte nu tawh bang, na gual nu tawh bang pen hi le, a lungpatang mahmah ding na ngah pen, pilna siamna tawh bang tawh om hi ci nin. Tua le, a tomno in ang gen leng, ta Manipur buaina tawm khat nang gen thei di, a tom in Manipur. Manipur buaina tawm khat. Aw, a sia, Manipur buaina maw. Manipur buaina tawm khat nang gen thei di. Na aw pen khutan ca coni a tamzaw ka za lo. Aw, ama. Manipur buaina, Manipur buaina pen khui le, tu lai ta dinmun a dinga, khuavel bildaw khat zong hin maw. Tutan ciangin inn zong a sing a sing a kiha, inn khua bang, khua bang 300, khua 300 val, inn 8000, 9000 lang, ci, ho cia mi pen 400, 500 lang kisi ta, i nam mite maw, ei mite. A Zo, a Zo, a Paite, a Simte ci sim lo, ei mi mawngmawng. A singtang mi a ei mi. Ei, Mizo ten gen le Zo na thlak a cite maw. I pu Zo suante, cia mi tampi kisi ta in, ang kipatna gen di lei, tampi um, tampi um ci vai in, Manipur a khu, Manipur gam ah nam ci thum teng khawm maw. Nam ci thum teng khawm la, a population a tam pen Meitei te. Meitei le na, singtang mi ah Naga le ei mite pen a bangbang ei a tuam min tuamtuam kigen nai lo, mi nang thei tan a Kuki maw. Kuki. Meitei, Naga, Kuki ci thum a kihawm in. A Manipur pen, i ca hengkuang bang a i ca gen maw, hengkuang. Hengkuang bang in hua a todop a phaigam pen a Meitei te teng un. A phaigam pen Manipur percentage a en di lei 10 percent. 10 percent a, 70 percent population teng. In, 90 percent, leitang 90 percent a 30 percent population teng. Ci dan deuh maw. Hi pen ang hi ciang a, a develop, a phualpi vaihawmtute, government a pat a development bangbang peite khu phai ang tung le a singtang gam ang tung zo ta lo maw. Ang tung zo ta lo ciang a, ai cia buaina ang kipan lele in hu cia pano a Kawlgam, a Kawlgam a vaigam lamten thei zo si vau cin ST kici Scheduled Tribe singtang mi hi na khat. Ei miten kinei in. Singtang mi, singtang mi hi uh cia nam khangto lo singtang mi ci de. Hu cia government in ang ciamtehna Scheduled Tribe kici in hu pen. Meitei ten zong khum pen a dei uh maw. Bang zia a dei uh e ci le tun ei mite 30 percent of population pen, 90 percent of the land a kiteng. Aw ciang a, ama, ei mite khu in a phaigam a inn le lo va kilei thei. Amau un singtang mite tenna gam le gua lei thei lo. Maw, gam le gua nei thei lo. Hite bang protection India danpi a Article 371C kici nuai a na kinei in. Hu pen khu amau un hong dei gawt in ten uh. Ate cu tun ken thil khat ka nei dingin kei dia, pupa go tan ka pen hi ta di. Ka pen pen pu ken cheng 10 a ka lei. Ka pan ang pia sawn. Ka pun ka pa na pia sawn. Kei a dia cheng 10 mana manpha. I sing, economic level to te di ai ha. Hi ka pen pen khu kei dia ka go nei, ka go nei sunsun hi ta le. A phaigam mi ten India danpi in hia muan pen pen khu a kilei di le zong a inn sung mite a beh phung a namte cun a lei thei di. Inn pam, khuasung khuapam mite in a lei thei lo di ci. Protection khat um maw. A le tun a protection pen khu um lo i ta le Kawlten he na pen 50 pen ngei ci le kei cu cheng 10 man pen 50 kipi di cu upe ut gige di maw. Yo, 50. Kei cu, kei hi khu a value cheng 10 co hia mi khen 50 pia di. Kizua pai lian leng. Kei a para bei ta. Pa 50 nei te dia mi a tul sum a dimdim a nei hi zia khu amau dia. Sum hau te dia bangmah zat hi lo. Kei a ding a tam mahmah maw. Hi le zong hia pen pen khu ka zua khiat le kei ka hina bei di. Ai bang ne lo ta lo a ki um thei lo i ciang a khu sum kideih maw. I mi sate khatin cheng 10 a 15 lei sang a khatin 50 pia di le khu mihing cu sum duh lo Koimah om lo ci lei maw. Huci dan deute pen government in hih pen, hih ten zua ngeingei le ahi la kep bit a om lo ding hi cia in dan khat ang bawl khum un, India danpi ang bawl khum un, Article 371 C nuai a. Hia muanpi penpen, hia khuapam ten a lei thei lo ding. A lei ding le zong a innsung mi chauh in a lei ding. A value pen khu tuam hi ta maw. Hici dan deuh protection ang na pia government. Khu pen khu Meiteite khu tam ahi ciang ua, hih pen khu deih, hihte bang. Amau zong singtang mi hi na, ana deih un. A tom lamin gen lei. Hun tenga singtang mi hi na ding khu, ko zong singtang mi hi na hong pia un, hong pia un cia. Kiphit na Satan a nei zing pen uh khu. Survey bangbang kibawl cia amau in singtang mi hi na a characteristic bangmah na nei lo maw. Tua zia, May 2023 May tarik 3 ni a. Ei singtang mi tengteng in, Meitei ten hu tua banga demand ana bawl pen uh High Court tungtawn a, High Court of Manipur a Acting Chief Justice Muralidharan kici pa khu in government koma Meiteite kiphinna pen 4 weeks kal hapta 4 sungin ngaihsak un len na ngaihdan uh, na recommendation uh phualpi sorkar kungah ana thot un, thot un a ci pen khu. High Court in hite bang pen High Court kikumna di ci hi lo ahi ci. Ei miten na kipansan in maw. High Court pa judgment pen khu na kidei lo in, na kizada in. 3rd May ni a, May tarik 3, 2023 ni a. Dei lo etsana solidarity march. Lamzuina na kinei. Lamzuina kinei ta cianga Manipur pumpia a Kuki a Naga cim lo a i tenna zosia lampi zuina kinei ta cianga, nei ding cia vaiguan a um a khu. Tarik 3 a lampi zui pen tarik 2 a. A Meiteite khu in a zada na kisa siang sianga counter blockade ci khat ana bawl un. Tua ei mite neu khat ana soisa khau maw. Khu zo cianga tarik 3 ni a khu, All Tribal Student Union Manipur, ATSUM kici. Kuki Naga kikhen lo a tribal mi tengteng, singtang mi tengteng kipunkhawmna, AZSB ci dan deuh a, tribal mi teng kipunkhawmna student body khat a, hute amau lamkaihna nuai a solidarity march. Dei lo etsana lampi zuina khat na kinei in, mun dang tengteng ah lampi zuina pen hoih ta na pei hoih in bei ta. A le Lamka khuapi maw, tua ei Zo khuapi, Lamka khuapi a. Lamzuite mun khat a pan ang kipan un a mun khat dan tung ta, dam ta le thoveng ta, lampi zuina bei ta. Tua lampi zuite pen inn lang kile ding a ang kinua le vua. I gam a pat a i cia phailam, Lamka pat a phailam i zot le Meitei tawh i kigamgina khat um maw. Kangvai khua kici. Ma Kangvai pen, Kangvai pat a hi lam, south lam siasia pen ei mite a ban a north lam a, east lam a peipei ta lei khua Meitei gam kitung maw. A kigamgina khua ciat a, masang lai a Anglo Kuki War. Kuki ten British te ana kapna uh, ana kap uh. Thei zingna. Sai le bai gate lian tak khat kibawl pen Meitei te khu in ana hal uh, mei ana hal uh. Hu pen ei mite, lampi zuite kile ta ciang vua, hu pen a kihal ang mu ciang a sentiment khat a tong kha maw. A tong kha in a langkhat te zong hua, ei mite ana pei te zong, Pastor Haupu kici khat zong lampi ana ziap lum uh, Meitei ten maw. Ana ziap lum un hua, ei mite ang kikhop Lamka lampi zuite a kilete tampi na kiziap ta ciang a tang kisam in, patau da kisa din, mi tengteng in hua bound, gamgi lam, Meitei te tawh kigamgi lam ang del uh. Kihau tha ang om, inn kihal, mi inn kithat. Le a phai khuapi a, ei mite tenna tengteng amau in a masa pen a biakinn teng hal uh maw. Biakinn teng hal un, hi cia buaina ang piang in, a tom lam a gen in, phai a, phai gam a, ei mi om tengteng, phai gam a pat ang pawtkhia. Singtang gam a Meitei na om tengteng kinotkhia. Cia kibawl tuatua, population exchange. Exodus ci dia, population exchange khat na om. Kinot tuatua dawh i aw. Kinot tuatua dawh. Hi maw in tua le. Tun Lamka khuapi ah Meitei te tenna tengteng a inn teng uh, a te lei suangtang khat nangawn a kitom khia in gam awng sua ta. Tua le, Tua le phai a, phaipi a om Meiteite zo, i Zo khuapi Lamka ang pei thei lo. Lamka i Zote zo phaipi pei thei lo a ki-om uh hi ta ven. Ki-om uh, ki-om un a pei masasa a si dih hi mei. Gamgi khenkhen cu a tunna tan a kithei lo a kithat hi mei. Hi maw cu. Kimu dan a pian sang mahmah maw, tu masa. Note zong na thei bau cin, B Phainom. B Phainom unau Vaipheite. A khua uh va kibulu na numei nih a gua tanga lampi a. Tua mi mu nang, tua mi mu nang. Hute na bawl uh. Hute ho, hute tan a bana, unau Marte khat David Thiek kici. A lawl tanun a luvun dai a khai un a tasa pumpi teng hal tung maw. Hite bang hin, hu cianga, mi rape, rape kici khu lowest form of war maw. Galkap sia hi, numei tunga gamtat siat khu thil dih lo maw. Hute banga gamtang un, hu namta gamtang un. Ei mite zong cu kithat tho, kei zong galbuai tunga pana, kei zong hoi deuh a, ana building a, gamteng i cian, ana sai kha tho inga maw. Amau hong thaza sanga, en cu amau a len i le thuma kitam that zaw. A tuna tana thei lo a. I mangthang a di mau maw mau. Tua le i gal kikap pen i khua singtang mi cu singtang America ten, America te khuavel a i tabanga gal hat ten Vietnam a va bulu le Vietnam a gan pul sia va siu maw. A gal hat vang bua. A zia cu mi pen ama gama hat a vele. Phaigam te, phaigam te singtang gama bulu diang kuan ci cu it is like, bangci gen de, KFC, KFC chicken banga a min sa na kikoi zian hin maw. Maw cia, tam cu siu, ei zong tam kisi, nei le go a zong. Koima zong mabanah hun khang khat cu dai din gingtat huai. A zia cu kibawlna mulkim huai ta in. A tekin a din gen lei, David Thiek a lawl kitana a luvun kikhaipa bang. A innkuate'n bangtanin phuba la ut dei. Meiteite i gamang teng ta le. A kithei lo a, a gu a. A mei, a sisan ang bet doi ta cia. A that pian kithei ei banga. A that pa innkuate va hi tete si le zong Meiteite thai za Meitei khat photphot kithat le. Lungkim ni ci dan khat cia lunggen. Hi maw i. Tua le ka zana khat ah. Pasian in ei pen Israel minam hi le ta singtang mi sungah ci ta vai ei i Zo pen, Zo kici la le pen minam tang tama tam hi ta cin tuana, phaipi lang pana galtaite ang pei lai ta a, ang pei lai ta a, Meiteite'n, lampi a, bang e, sim ding kap dia na bawl lai ta a, vantung pana be meipialpi khat um in Meiteite'n a kap thei ta lo, a mu ta lo in Meiteite a thautang bei zaw cianga ei a te pusuai in a meipial dawh a ci khat vantung mite opna khat a ci tua mi ka za a man ta pi ei, na thei ei. Tua na gen pen, ei Zote tenna Zo veng, Sugnu Zo veng tu kinai khat a, mual tung dawn ca, mual bawl ni len khat a na teng. Langcing, maw, Langcing khua hin. Langcing khua pen, tun, tu tung buaina khua hoi deuh in ngaihtuah dit deuh le a state government, a state government in zong amaute a panpi. Amaute a panpi in. Meiteite a panpi, Meiteite a panpi. Ei ka lei. Tun senator a zoi ci ban na thei siam le senator to su va te chet si le, a hi chet si le zong senator Manipur a 60 um hi ta le maw. 60 um la 40 khu Meiteite a ve le. Ei ka lei. 40 Meiteite hin 20 khu, 10 khu Nagate, 10 khu Kukite. Ai ciang a, a chief minister di, no langa no governor na ci uh e maw. Governor di hing kitel di le. Hia 10 le 10, 20 te kithutuak ngei mawngmawng lo. I pu i pa khang a pat a na kigal ngeng mawng ni ciang. I dial kithutuak lo di, kithutuak le zong hia 40 teng khut te zo ngei ngei lo di ciang a. Hia a governor, no langa dia governor na ci uh la, no langa dia a chief minister pen khu hia 40 te la pat ang hi gige maw. Amah pen khu powerful ang hi ta ciang a hia 10 te gel gen zong ama maipha en gige ci dan a. Tua na gen na pen khu Langcing hin. Langcing pen khu, ei i minam la vua ding a zong, officer zong na tam uh. A pil a siam zong na tam un. Amau khua pen a Meiteite ciat a police, a state force pang lo a Meitei te, Meitei volunteer ten a va lu di le cu maw lu zo, nop deuh a maw lu zo lo deuh maw. A police te ang pei masa in, a police ten hong lu masa un. Au ci ciang a state government khat tawh kikap di cu ei a te zong sa thau na dan meimei license um te hi ciang a. Hi ciang a na do zo seng lo. Hu ciang a hi a police te khu in, hi te khu a pua ding dinmun hi ta e. A ci ta ciang a amau pen khu kihem khia un. Hua a galbawl te, a galbawl te, a volunteer te. Amau te ang kuan ta ciang a ei mi volunteer te a na kap uh. A na kap ciang a tua i ci pen. May ha ci cu dopi ni sa na kici zial maw. Ni sa lai ta, van kinim kha. In hua amau zong a khua bua pat a hong tai un. A khua pat a hong tai in hua guam khat ang zui, ang zui, ang zui un. Hua ei mite tamna lang khua khat na tung thei uh. Ai bang a mi khat na si kha, mi khat a si kha bang e ci le ama pen khu a mi maw. Mite a tai lai ama khu tai lo ca, bang e. Khuadung khuavai thei siang lo te maw. A lungsim bucing lo te ama pen khu. Mite a khua mite a tai pawt a khu. Ama tai pawt la pang kha lo. Khu pen nopbawlna zo un a hal tum mei uh. In hi pen khu ko khua ta zong kinai sim hin. Langcing khu, hua Langcing mite a pawt ta ciang a. La amau zong cu bangza de khat cu that veve maw. Amau Meitei te tamna hi ciang a va do zo di dan um thei lo in. Amau na khuang kia mangsan ciang a ko khua lang a thung tung in Langcing khua kihal tai ang ci ca ko area tangval 400 lam. A zaza mi 400, 500 lam. Kikhawm khawm un tawi thei, tem tawi thei, singtum tawi thei, khau tawi thei teng a hun dia va kuan uh. Le, gun tui, gun kici maw. Gun lui. Ei mite tamna pat a gun lui na khen na lo. Gun lui na khen, gun a kan le Sugnu kici, Sugnu ning tawng a Langcing um hin. Hua amaute khu in ei mite va kuan di hi ci a thei phet vua khu gun lei khu na hal uh. Gun lei pen khu a gun tui zong lian hi ca gun lei pen a na hal ta ciang vua, ei mite pen va galkai thei ta lo. A hut di dan um ta lo. In ang kile lama, hu ca amau ni ciang bawl le, hung bawl hi le, en zong bawl hi mei ca. A gun lui, ei lam side a, Meitei khua khat um inn 200 val. Khu teng khu ei a te zong hal ma lam uh. Hi ca, khat a bawl le, en khat kibawl, khat a bawl le, khat kibawl. Hi ca, a kimumu cu, a kitawlia cetcet hi mei. Hi maw. Ei mi ten zong. Tua le aw, Munpi, tua le phaipi a om i mi i sa ten a inn lum lo lum a mawtaw tapiu ka mang siang, sum mang siang ci tawh hawpi India kumpin pia thei lo om a, aw le a mai mang dawh di a bangci dan dawh in a piang thei maw, bahtim maw dawh di. Inn li inn nga nei tawh hawpi. Hi pen a India government in bangci te leitung i khualzinna gam hi in sum le pai pen bangmah lo. Sum le pai pen bangmah lo. I nei ba la pha tu in gen vel maw. Khovel a thupina tawh bei di. Khu khu hi mei government in hoi a koi pia mala la a chief minister phai a video a viral te bang na mu leu cin phai a Haokip veng kici la ei mite veng. A bulu dia Meitei te ang kuan te police in a kitonpih uh. Tham ta sang amau tawh kitonna maw, kiton khawm uh i ca bawl khawm uh cite haw hin, English a ma gen di le, the state government was complicit. State government pen khu muanmaw huai thei dinmun a om. A chief minister pan bawl lo di cin kha le a kha zo di. Kha zo mahmah di. Man na siam lo. A le tun na thei din gen lei. Manipur Police maw. Manipur Police a lubaw no, a bawbaw na sia. Manipur Police a lian penpen ei mi. A bana ei mi, a bana ei mi, a bana ei mi, a bana ei mi. Na sia thei ei? Thei ni. Tua a lian tengteng in bangmah bawl lo i. A lian tengteng, Chief Minister, a Governor, ci le, a Governor ci le, inn la ko langa cu Governor ci le tuam in. No langa Governor level a um di India Chief Minister. Chief Minister pan hi tengteng kansana a nuaite ko thupi a nei ta vele. Direct ko DGP kici maw, Director General Police. Police la dia lian pianpian pa inn bang kiha, mi tian va bulu thei. A nuai a mi police khuza om aman zang thei lo. Ci dia bang e. Ca, huzia ei mite Pasian in ang mapui hi i cina mun tampi a um. Example pia thei di tampi um. Amau a sing sing a sang sang ang kuan. Ei mite 100 to khat na ki um. Hu tengin amau nung naw ci da deuh maw. Gal zo ci tampi, instance tampi a um. Tun nang dawh ngal ngal le mun khan gen leng. Mi tampi na thei Khamenlok, Khamenlok kici. Ei mite, hua Phaikhen lamah. Ko lam sai, Churachandpur lam lo, hua Phaikhen lamah maw. Phaisan, Phaisan na ci ma. Ni lo. Phaipi khen lamah. Oh, Phaipi khen. Okay, okay, okay. Phaipi khen lamah, ei mite a area khat, Khamenlok area kici khat um in. Hum pen Manipur Police Commando te tawh kithuah va kuan un. Hua a kim khat a Police Commando te zong zo na vau a ci ciang a khu a khat te amau khu kuan uh lo, kuan nawn lo a volunteer te, a mi kipia dawh te, a khangdawng te sawl tau. A sang a sim va kuan un. Khua khat ang hal un, khua khat ang hal ta ciang a, hua khua te khu nang zo lo hi ta ciang a, tai to, a khuatung lam deuh a, a tawng deuh a, khua khat a tai uh, a tawng deuh a, khua khat a tai uh, a le khat ten va bulu toto, va bulu toto in, mun khat a, tua Khamenlok i cite, bia in a, in a khua pian khu hal zo ta hi ciang a. Maw, Khuapibung kicite, Govazang cite, ca hal un, a hal zo pen khu, zan lai a, ei mite ang sim maw kisa seng seng a, bia inn sung a zu a dawn un. A gantate a tha un. A gantate ang tha un, zu a dawn un, ciamui nopna nei un. Hua radio set maw. Walkie talkie te. Walkie talkie te ang kiho ta ciang a, ei mite a ning a na gem uh. Na gem un, awl awl ang gem, gem, gem un. Bia inn sung a um teng khat nih thum ca bulu un. A za lang a that uh. Huci dan deuh, thu zong tampi um in, siltung tampi um in maw. Hua pian amau dia Black Day tawh bang hi mei. Black Day tawh hi a. Ei mite zong mat kha na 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 cu. Ei mite zong mi bawl lampang na tua le, tua le kici daw le, tua le tami vai pen, India kumpi pen hi a tata a pen, ei singtang mite pen thuzui mi hi ta ciang a pen, ei singtang mite ei hu lo in, amau Hindu dan ci dan khat le ta, milim bia ci dan khat a pen, Meiteite, amau India kumpi in tawh a hu suak ta ve ni aw, pei tawh nu sem tawh nu ci maw hi ciang a. Huci ahi na ding a gintat hi na siltung tampi um maw. Tia cu tun buai lai ta in Prime Minister pa, no President na ci uh, ko Prime Minister ka ci uh maw. A power level a. Ko India President kinei thoi va President in tha nei lo. No, USA President in tha nei lo maw. Ci dan deuh a. Prime Minister pa bang buai lai ta in hung hen lan thung pe le a buai na pen a veng thei khu. A veng ding. Kum nih zo a, kum nih zo a ang pei pan. A lu le, a lu le khu i aw. A lu le khu i aw. Tua i, amau keima tuan na dana, keima tuan na dana, tami Meiteite pen. I gam, i gam, i pu i pa gam teng dei in, nawh thawh bangin nawh vai len amau gam teng ei man koi vai cia, ei simmawh uh, ei nopneh uh hi aw. Amau un ei singtang mite khu mi niam, nam niam, ca, musin a khat ang nei uh. Ei mite khu in Pu Kam Hau te hun lai a pat a Meiteite pen, Meiteite pen bangmah na kisim lo. Galdawi, galkap hang lo. Thau khat a ging le a taimang citcet ca. Ei mite hun ca kingap thaw. Amau zong hite, hisap le a population a ei mite lakh 6. A bawnbawn a ei mite lakh 6. Amau 16 lakhs. Oh my God. Lakh 6 le lakh 16 kihau. A lakh 16 te khu a government in panpi thei ta na panpi na lai. Khu ta na zong do zo lo maw. Hi maw. Hi dan hi. Tua hi ta ciang a Pasian in ei, Pasian in tang kep a ei kep a khu i aw. Pasian hehpihna tawh Mizo ten do tang hu in ei hu i aw. Bang e? Mizo ten, Mizo gam, Mizo gam a mi ulian ten do ei hu i aw. An ne tui dawn ei hu, ei hu na i aw. Mizo ten cu ang hu ci le na sa ta, ne le dawn lam, sum le pai lam a tampi na hu maw. A zia cu i gam sunga tun India pat a lampi ang pen phaipi, state capital tung, state capital a pat a ei mite tenna gam a hong lut pen. A phaipi a pat a amau hong lut sa nawn lo, ei lang a ne le dawn hong kha tam ta uh. Hu ciang a ei mite in zong hua Mizo te, Mizo gam lang a pat a, Mizoram lang a pat a ne le dawn kila. Ci di hi. A Meitei te pen, a Meitei te pen hua hengkuang ka ci bang a. A lai a um, ei mite i lungkim lo ciang, ei mite kikual khum ahi ta ciang a maw. Kikual khum ahi ta ciang a, ei mite hua India gampi lang a pat a supply pe te ei mite hi lang a te na khau. Ang lut sunsun phai ang lut le, phai a pat a ei mite ban hong lut zo nawn lo. Na lut sa lo cia ei mite i ca kha zel tho. Ca kigawt tua, kigawt tua. Kigawt tua. Tua le, ei mi, ei singtang mi ten i im hia, i aw. I im hia. Hon im, hon block cian lei, a Meitei te zo bang a ne nawn tha di uh e. A u ci di hia, a buaina khat hi khu hi le, Naga te zong Meitei ten sum le pai a thu zo. Te tawh ei kitua kit lo maw. I block ciang a, na block uh le hi ci di, hi ci di ang ci sa. Ei pen, kha khat a gal nih kisat zo lo di le. Oh, tua mi cia, tua mi, oh. Tua mi hi nin, mailam hun a pen, Pasian min tawh, mailam hun a tamdan a, i tu i ta khang a, tamdan a, i tuah lo nading a pen, pilna le thau i thau tang tawh, ei singtang mite kung ah, Israel te mah bang a kigin khol kul mahmah i aw. Kigin khol kul, lem nai di le, lem nai di le gal dia kiging masat kiging ai maw. Gal hat te khu kizau. Gal hat ding. Tun Israel bang, Israel te gam bang en lei. Independence ang mu zo zo a. Independence ang mu zo zo a. Nausen hi le a laigui zong ki-at tan nai lo a, gam ngai na bok ngal a le. Arab te gam ngai a sim ngal in. E bang pang zo veve maw. Hute bang a, hute Israel hute bang a pang zo zia, min kap di, kap di min a hong gel thei lo le. Tun India, Israel khu Manipur cia no khat phagiat cio. India in, India pen khu la le ra lian in, India in Israel te koma para galkapna van te kilei le. I hisap ciang a maw. Israel gam neu no khat tun night vision. Mial ciang a gal, mial ciang a khomuna. Hute bang Israel te kua kilei. Thau, commando te thau tawi di bang Israel te koma kilei. Cidan te hin Israel khangto dan. Huci bang a, ei mite zong, hun i nei khat sia, khat vei tawh bawl kit lei, Manipur buaina tawh kisai. Kikap tua dan te tampi kana, kei zong kana, tua cian lo kana sai kha umin maw. Hute a panin en lei. Tampi Pasian in Israel te a mapui banga ang mapuina. Tampi khat om hi a. Tampi khat na omin hute a pana en lei. Zo lo, zo gual lo ding kizo ci di maw. Hute a tam a tam hi. Oh, tam hi. Manipur thu pen gen gen lei tu zan tungtawn, tu zan tungtawn man lo ri ciangin. Manipur thu pen tawm kan koi phot vai len. Tua zawh ciangin, tami la pen bangci dana, tami, a cian ma ka la hon pen bangci dana na phuah thei e, tami la. A pan na ding pen, a lai-a kan koi kia, na la phuah pen, tami la pen bangci dana na na phuah siam e. Kei, ka neu a pana a tamzaw ka pi tawh ka na khuasak maw, ka pi pen khang lui mi na hin, genthei ta hin khua ka na mangin singtang lo na kikuan. Singtang lo ka na kuan un mual pen i ca ken in. Ko langa mual min na um in maw, mual min te khu, bangci gen dia, ham dia cun na lo i va Zangkaw Vum na kici khat. Zangkaw Vum, Zangkaw Vum mual um in cak ken a ken maw. Koi ci ci maw. Huci dan deuh te, huci dan deuh hun la mual vel, lo na kibawl lai bang. Kei kal zo lo ka pin ka yala parang sawn in. Zawng te bang, zawng bang na um maw hu lai. Ka pi tawh genthei ta singtang lo ka na hong un. Genthei ta school kang kai in lekha kang sim in, genthei hasa ta BA kang zo kuma. Ne le ta nei lo tan pa na kiu ka na um maw. Ale, ka pi pen khu ca singpi ko singpi ka ci va, ca ngai sang mi bo. Ca le tan, puri ka ci maw. Ne thei vel na ngai sang in ei va, na ne zo lo. Innsung kihasa kihi cianga. Kei zong tua sepna kang mu kang lawcin. Lai kang simsim in kang lawcingin, kang lawcingin training kang bawl a kim khat kang zaw a, inn lang kang pei in hulai training zaw a i zaw masang sawti pei a, leave maw, leave ka pei a, sum zong kipe nai lo. Neu no khat, tawm no no, tawm no no kipe te tawh ka pi a dudu ka na ne sa. In training dia ka pei kit in training kang zaw masanga ka pi in ang na mualliamsan maw. Ka pi pen Pasian thuhat mahmah hi in, ama thumna vanga zong kei ca kang lawcingin maw. Khu pen ka pi khu a dam lo zong hi lo. Dam lo na bangmah nei lo in, a ihmutna pat a ihmu lum den. Hu ci dan a um in, a pei nop sua ve ni aw, a si nop, tua a la pen khu. Pi aw kei theisian lungtup tui bang tung ta maw. Ka neu pat a lungtup pen tung ta in, he khua tua in hung, he khua tua in hai bang ei nga lai aw, hong tung di ka hi hong na ngai in maw. Zo, ka khua pen Zomi Zion hi ciang, Zomi Zion khua kang tung ciangin, Zo lam in, Zo lam in lam vai in, lam tang kai vai in, ne vai in, dawn vai in, lawcinna pen tua genthei kilen a ding ahi cia maw. Cia kang phua ci di, ka phua in a thu pen ka gial in, a Zo ham langma na ngaina kai cia, a Zo ham gil ta kang gial in. A kaidan pen ni ka bawl sa. Kei cu, kei pen lami hi lo ing a. A kaidan bawl thei lo a thu pen, thu gial lam pen ka lunglutna na hi maw. Tua le, tua zawh ciangin, ko Kawl langa ten i Zokam city te, i Zokam thuthu thei lo ka hi ta ciangin, tua le, i Zokam in Jesus Christ pen i Zokam in bang na ci ta e? Jesu pen i Zokam in. Jesu pen i Zokam a Zo Lun Mang. Zo Lun Mang. Zo Lun Mang. Tua le Mary la, a nu Mary ci nga la. Mary pen Sian Cing. Oh, Sian Cing i. Tua le Zo Lun Mang a cina a bang a khiatna e, Zo Lun Mang? Zo Lun Mang. Lun i ci cia khu, Lun i ci le minthang, Mang i ci cia khu, Mang, Pasian Mang cina hi maw. Tun a lakai a. Hi khu, a khiatna ciat zong bom lo khat in, hi cia a ko le, ang kiko sua ci dan maw. A om dan in, tun khanglui mi ten zunila na sa lai bua. Christian ang ki, na kihi tung lai in, late tu lai gospel lai ci te zong, cia English te kai na kikai nai lo in. Tua Sian Cing Lian nu na vang lian sa nge, ci maw. Pasian lakai na kikai khu. Sian Cing Lian nu na vang lian sa nge. Sian von khat dang Zo Lun Mang na kung tunga piang ding aw e, ci dan. Ci dan deuh bia. Hi ca na kibaw, hi ca ang kibaw ang kikai ciang a khu. Zo Lun Mang, Sian Cing, ci dan deuh. Sian Mang, ci te ca. English a mah gen ni le poetic license. Poetic license, poem, poetry ang hi ciang, zailang hi ciang a. Khu pen na deih dandan a na kai thei. A restriction um lo ci di hi. Tua le, Kawl langa te le ko lang pen, Kawl ham behbeh tawh ka na khat in i Zo thu tata le i Zo lai teng le literature i ci di i aw. A lai lang pen, kina ken seng lo ni. Tua mi kikal ah thu teng le la teng bang ci kikhen thei di, tu le ei ham le i yaw, i yaw, i yaw, i ci ci in, a yang a la, i laibu sung la, bang e, gial thei ei ma, bang thei ei ma, thu teng le la teng ci dan pen, bang ci khen thei di. Hi pen bang ci gen di, English ham a gen le, formal and informal maw. Oh, formal, okay. Formal and informal ci su, tun i kiho dan ciat pen, lekhabu a va gial di le, themkhat drama type a gial di hi lo le, formal deuh a gial ngai maw. Tun na thil hu pen hong pe zual lo, hong pe voi. Tun hong pe voi ci pen khu, nang pe thei di ai. Hong pe zual, nang pe zual di ai, ci dan deuh khat a gial ngai. Ai lo tun i zaw, i zaw. No le tun sugunu lamte bangin khum bang a ei bawl uh cia, ci dan deuh maw. Cia, cia ci vel bang khu, lekhabu a gial di le, a sentence a i gial cia hong nal lo in, khu pen i gial di le, Mang, Thangbawi, Thangbawi ni cia gen, Cingnu in hi cia dawng. Ci dan deuh a dramatic type a i gelh ciang a cia te ang pang thei pan. Sentence a va gelh i cia i zaw. Maw ci vel khu hong nal lo maw. I gelh ciang a hi, a hi. Ta hi. Ci vel maw. Hi vel a ang, i gelh ciang hi vel a ang pei ngai. Ho ci lo le khu very casual. Casual siangin thu a mumal va ciang siang nawn lo. Ci ni, ho ci i zaw i ci te, tua i ci te pen a area a gamkai, a gamkai a zah dan tuamtuam maw. Tun ko kho lama bang, ko Manipur lama bang a area kai a khu i ham kibang lo vele. A te bangin khua salang ten valong ci vel. He, valong he. Ham tangpi a nei uh. He. Maw. Khat ten tun, khat ten dia a vele. A vele i ci le khu. A vele ci le khu hi mahmah e cina kiza in. Ko kho lam ten a vele ci le thulim si cina ka za ka la ki cia maw. I ci dan a, a gamkai gamkai a. Ham zong. Ham zong i ca, ham awsia. A dia awsia pen khu. Awsia khu ki develop mahmah ci di hi. Tua le nang zong na nuasak a lai tengpi na sim bana. Tua zong ciang nang lai sim na hi ciang tua le, a thu a tom lo kang dawh. Tua na India gam a i Zolai, i Zolai khat, Facebook ah ang kita le din ka mu tana bang e ta e. A inn tawh bang tawh kikoih. A tua mi i Zolai pen i sin thei maw de mai lam un ah. Zolai pen, kei gam tuam ngen a ka nom zia in kana zil kha nai sia. Tu lai, tu la tuam teng hun peisa bel a zong Zolai, Zolai gial kisinna ci, Zolai lamsai pawl kici maw. India dia ZLS, ZLS tian sai zing uh. Hei sia, bang e workshop, workshop ci dia. A hun hun a hei sia a kizil uh tian free a va kizil na dia hei sia workshop bel na sai zel un. Mi tampi in gial thei ta. Ai a, i population in zong zil nai lo. A literacy langa maw. Literature langa zong kikhangto siang nai lo hi cianga. Tun, India sunga bang Zolai, Zoham a kigial laibu en di le cin tawma tawma vele. Laibu zong kinei nai lo, kitam nei nai lo. Laibu ing tam nei nai lo cianga i ham hite zah di, hite zah lo di ci. Ham zat dan le ham gial dan. Zolai lamsai pawl te a pat a hi cia. Bang e enforce ci dia. Pei zo tahta nai lo maw. Huci hi. Ai a, Zolai pian, Zolai tang, Pa Sia Za Thang a tai. Ama hong bawl pian maw. Zolai pian khu in, ka mu dan in, i population le i literature tawh ten ma sawn mahmah. Maban hun pei ding te a, a pil a siam kitam van maw. A pil a siam kitam van, economy level ne le don ing nei. Ei mite pen, gen di le economic terms a gen di le subsistence economy. Mu a ne, mu tawh ne thua, mu tawh ne thua kihi cianga extra bangmah kibawl zo nai lo. America te hapi sunga bangci dana va leng uh e, va leng zo uh e ci le sum val a nei zia bua vele. Maw. Mi na dan te thei din gen le. America te bang zia khovel pumpi a army a koih zo uh e ci le sum a nei zia uh vele. Amau khovel a, hapi sung tan leng na di sum nei uh. Ei mi ten zingkal ni ta sa me zong kine zo lo hi ca, hute pen gamlak khua. Tua le, tawm khat advice kang pia nuam khat tu le nong hun na nga, hun nga, tua ciangin lekha non lai tampipi sim i ci. Mailam munah tua i Zolai pen i aw. Laibu khat ang bawl dingin Messi ahi le tua i Zolai, keima maw i naupangte thei dingin tua i Zolai ang gawm dingin a Messi a cina cite, bawng hi le bawng a cina cite danin ang bawl thei uh le te hoih di ve aw. Tule a kimu ngai lo keu bang a sin lo Facebook a kang mu i aw. Nang bang ham thei sin thei. Tule ko America ten mu ngai lo ka hi ta ciang ua. A ko ma, eima papite mama zo. I theihna dinga pen Messi hi le a laiteng ang gawm uh le a Messi a cina, a cina, bawng a cina, ci dan khatin laibu khat ang tho le te nang zo tua na na laibu bawl ma banga pen. I Zolai sinna khatin laibu khat bang e, elementary school dan khatin, level khatin, ko neng, ko America langate, gamsangate sin ding khat ang bawl thei uh le ciah hoih va. Hute pen a um hi le, a um hi, a um din, a um hi in thei ing. Hucia inn langa um in maw, Zolai sinna laibu zong um in. Tua i ci banga simlai khatin, simlai khatin kham, sepna muhna dingin lekha sim diai, ai lo le hun, sepna hawl lo zianin hua Zolai sinna sim diai ci khan um a vele. Huzia economy level maw. Innsung khuaten dan dinmun, sum le pai dinmun pen neu khat ing khangto lo ahi leh, hua Zolai va zil di pen khu hung hasa. A zia cu tun America ten thil tuamtuam zil thei bang zia i le ci le, sum le pai nei uh le. Hi va lung veve. Tun no American citizen nang hi ciang vua, na sepna na nei lo le zong unemployment bonus ci dia, na sepna na nei lo zia government in no ang etkol, hua zong sum na mu maw. Huci dan deuh te India cu huci lo in, a nei lo khu nei lo hi tawh, an ngawl a si zong dim, a dim a um. Hua an ngawl thei, zingkal ni ta ne le dawn ngawl thei na lai te khu in sepna muhna dia hatang pet zia nang pang diu hi phot in maw. Sepna ang mu cianga, sum le pai, tun pen sum le pai kining cingtang e, bangmah maban hi bawlna dia kitasam nawn si ing ci cianga, tun cu ngaina te in tun Zolai va zil ning e. Tun kei bang retire nga, ka thanop le Zolai hoih dua kang zil thei. A le tua nang ci bangin Zolai pi kei ha siam in nang sian ning lan, Zolai pen mit mu lo in zong gial thei ning lan, na le in gial thei ning lan, lekhabu pi sa pi khan bawl leng zong bang a kan a diai. A sim thei di um lo di pi. Thuman phateng pi, thuman phateng pi laibu khat a Zolai tengin bawl vangin gial ta leng a sim di um lo le. Tui saw giat nuai a sana tum um koima na mu pha lo tong kibang thei maw. Ahi, hui a. Tua le, by the way a, kang dawh ding khat a, tua i Zolai pen bangci dana i mu va long e, bangci dana Zolai a ang piang thei e, tua i Zolai pen. Nang na thei khai. A minte ka na manghilh ta maw, tu class 10, class 9, class 10, ko ka syllabus ua Zolai na um in maw. Hua cu ciang deuh in na kigelh in tun, hun tengah kibang khat ki update lo i ca, ka na ciamte mil mel nawn sia, pa Sia Za Thang i le kilawm veu, aman ana mu khiat. Ana mu khiat i, oh. Ana mu khiat in, a mu khiat dan zong, e ca, a story um, ciamte thei nawn sing. Oh, ama. Lamdang mu, tua mi lai pen, lamdang balong in, koima a tua kibang lo in, lamdang mama in, sinhuai le theihuai thu hi ve aw. Tua, ei haw Zolai pen, Manglai pan ang piang sua ve ni aw. A hoi deuh in en lei, Kawl lai tawh kibang na tuam um. Hi balong i. Hoi deuh in a Zolai pen en lei maw. Ba kibang ciat lo hi le zong. Zolai a, tun tungkhan sang, tungkhan sang ci i ca, a tung lang a para kikai to. A phei lang a kibawl ci te hu te en lei, Kawl lai teng tawh a kiban na neu neu cu um na ve. Ken a mel zo hoi ka sa balong khu i aw, a mu koi ci ciat pa ding zo i aw. Tua hi. A mel hoi na sa pen, na Zo hi na tawh, na ngaina na tawh. Ngaina na mi na ne zia hoi na sa in maw. Tua zo, tua zo a khu i aw. A kiai ci nai lo a. Tua mi zo hi. Tua le. Mailam muna tawmna di ta, nai khat di ta, na khat ta i di ni. Tawmna di ta, mailam muna USA pei ding na ngaihsut khai, na ngaihsut khai. Ute bangmah ngaihsut in zong nei lo. Oh, ngaihsut. Maba, NSC Black Cat Commando ka na om lai a, passport ka na nei nu pen renew nga, passport cu ready a koi gige. Bang e khat a ci le cia maw. USA lam bang lam pen ka lunggulhna zong um si. Hi le zong, hun hoi to le. Hi cin khuavel a fang bang e. Pha sa thei na. Khuavel mun, khuavel mun ti ko. USA, Canada, Israel ci la maw. Ute lo la vial cu zin ut huai. Ko loi pen foreign na pe kha tai ci le ing. Hoi teng a ci le Kawlgam. Kawlgam zong. Kawlgam zong. I pha na sunsun Nam Phalawng bazar ci dan te hi. Nam Phalawng hi. Hi man, hi zong na le no India langa na ha sum mu, na sum mu, na bang uh kicing ngengong hi ta cianga no mun dangdang et kul lo in bang ci dia ei aw. Nuamsa, hi lel no ma ha sum tawh bang tawh na khat hi cia. Tu le ko Kawl lang haw. nek ding mah kicing lo in, ka phuh lo a phamawh, ka pei lo a phamawh, phuhpi mah kimawh pumphu in si lo. Ci ciang beh to, Pasian thupha tawh USA na kitung hi nin. No, India pen a tawm, Pasian hehpihna tawh India pen Kawlgam sanga pen tampi khat zong nuamtuam zo lai, zong Kawl lang sang zong India langa i mite mah zong a pil a siam le a bang zong na tam mahmah uh teh, Pasian thupha zong na sang mahmah uh teh. Tua ciangin, i tawmna ah i mipite kung bang thapian omna na nei e, tam mi zaw ciang a man hi teh. I mipite kung thapian omna i a, mailam unah i kipumkhat semsem thei nading, lai lang hi ta ven, economy lang hi ta ven, sumsuina lang hi ta ven, galkap lang ten bangbang, thapian omna. Ta, ma mipite koma, hia, ei interview tungtawna gen ut ci lei. Lamkai khat i teel cianga khu, lamkaite dih le dih si le nungthuap ngai maw. Lamkai i ci khu, lamkai teel dingin a dih lo nam le, u le paikhiat sawm ni, u le gensia dih, bangsia dih ciang ei le ei, ei le ei pen i sungah bangte bangin, kam sungah lei le ha zong kikei kici maw. I ha pen khu ta hi ciang i lei pen a kei kha le an zong kine thei lo. Ei banga i lei pen in nang kei kei ut nawn cing ciang taimang thei lo. Kam sungah lei le ha zong kikei ci. Zo, i Zo khanggui a na kigen kha dum. Huci dan a lamkai i teel a i teel khiat le i lamkaite pen a tam sung na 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 cu hup ngai maw. Hup ngai, nungthuap ngai. A dih lo na khat a om le zong gam, namdangte bangte Kawl le Vaite a pat a zong bang e, a tua sia dih a bang dih, ai lo le a min sia dih bang dih, ki ui thuang hup ngai. Lamkai zata dan siam vai in. Hucia, i umna phot a i minam hina tawisang zing dih, i tawisang zing na dia, eima zong umdan hoi ngai maw. Tun Kawlgam, Mizoram langa, Kawlgam langa pat a Mizoram hong lut, Manipur hong lut, khamthei a kiman, khamthei bulom tawh kiman. Mi tulai a min ang kigel, a phung min tawh, a nam min tawh kigel cetcet. Huciin mi khat, i nam mi khat, khamthei guithei a kivei ang kimat cianga, hia Zote mahmah ai lo le, hia Phiamphute mahmah, hia te mahmah. Ci dan deuh i cia zong, ei zong na kiminsia pha maw. Hute a zong pilvang dingin, hucia i gam khuavel i umna zosia i ham i pau khu ngaisang dih. I ham i pau ngaisang dingin tawisang dih. Tun i thei ngai lo khat in, Zolai Zoham a thil khat ang bawl le. Nang Zolai teng na mu meme a sim thei lo piang nal na mawsa. Zolai hi et kici masen nal le ci kha si ve cin maw le. Ci dan yo khat a i minam hina, i minam ngaina na khat nei dih. Hucianga, ngaidante kikum zel ding. Mi France te mipil Voltaire in, "I don't agree with what you said, but I will defend to death your right to speak." Ci dan maw. Ei mite a ham, mi khan ham di, a thuteng, a thugente khu i lungdei tawh kituah lo le kisuhsip sawm pepe, hute khu bilo di. Proper democratic way a i views khu express di. At the same time, a forum decorum khat nei ngai maw. Public forum la mi zapi kihona la, za maw tengpi tawh ho di lo in, a decent deuh a cia. Holim dan khat bawl ding cia le, a tawpna dingin, i minam tawisang na din, laisim langa, laisim langa kukal vai in maw. Laisim langa kukal ding, theiga zong, theiga kici phot zong, i nga la seng le mah kha maw. A min hun ding nga kin, a min ciangin vanilla um, tui zong tui. I sungin zong zo. Huzia, a hun lo hai lo a thil bawl lo di. Pasian in mi zosia Pasian in lawhcinna le hausana pia un ahi banga, Pasian in tua banga mihingte a pia masanga mi a et tittet kici maw, sangluite in mi hilna uh. Pasian in mi zosia hausa sa uh din le zong hausana a kem thei dingte kung co a pia. Mi zosia lamkai zong, lamkai hina, mihing pen hina thei ngen kinei. Ai ba, i hina, hausana Pasian ang pia dingin kem thei si nei a kan lo huzia. Minam hina tawisang ni dinga, laisim lai lama khangto le, a pil a siam tam le. Hu, hia Zo namte mama, a pil a siam tam ei ci, a ci ni. Kha, a pil a siam a tam na zala, a mi maw pen kha zong min na sim maw lo. Maw, ci dan hi, hi te bang, Zo i nam tawisang din cin pan la le. Ci ka deih dan hi. Hi mah ye, kang phan na lo in India langa i mite pen Mangham mawngmawng tawh zong na khangkhia ngiat ahi cianga, hei mun hei mun pei uh le tei lo. Bang e, hei mun pei uh bel na zosia sinsin kul tawh le Manglai, international a Manglai kizang. Tua cianga zo democracy system tawh na khangto na hi ta ciang uh a, i Zoham a laite na gial ta ciang uh a, A B C D Z pan a tawpna dong ciang pa a, i laiteng pa maw hi ta cianga, ko Kawl langte pen eima Zolai nangawn cianga J a pa lo na mun om, bang a pa lo na kim lo hi ta cianga pen lai mawngmawng kim lo hi pai hi cianga pen kilungtom pai, kitom ngaihsut pai, i thu hi sina la pen tangmai lo pa suana le phamawh kisa lo. Tua hi ta cianga pen Lai Siangtho zo tua India lang pana i Lai Siangtho tawh zo ka sim ta cianga alphabet A B C D tang kima kim sengseng in, A B C D alphabet kim sengseng in, thupi sengseng in ko Kawl langa ten ka sim zo lo va liau bang ei ci le lai thupi na na bawl dan uh i aw, pilna thupi na na bawl dan lai kim maw la. Lai kim maw hi ta cianga pen Pasian in nang zo na pi i thupha, kang kawk kha kei sanga bu mu khat bang cin tamte ciang na tunna, na pilna, na siamna, tamte ciang na tun theina le na cidamna, na mel hoihna ci vai e, family hoihna, bang hoihna, na khat hoihna, na lawmnu nangma hamna le na girlfriend ci te ve hamna le na men tami nu Kawl langte na actress nu pen musing i zong na le mi ta su hoih ci hoih mahmah zong nga va cin tua teng na ngana le tamte ciang pilna na tunna pen na pi thupha sang va ci ka khial si dei ma te ci nge i aw. Na pi lungdam sa i ciangin na pi thupha sang i va ci, Muanpi. Lungdam e, kamsiam mahmah ci. Um khawm bang lei. Um khawm bang lei tu lai tua nang phat dan pen KFC, Domino's pizza khat ang pui lut thei na mai hi ta. Ka bai ci le i kihoho ta cianga nangma i background ka thei lo hanga i kihoho ta cianga na pi limta na bawl dan, na bawl dan hi ta cianga pen na pi limta bawl na hi cianga pen Pasian zo it ding, na nu na pa zo limtan bawl ba cin, na nu na pa, Pasian thupha, na nu na pa thupha, na pi thupha sang na hi cia tamte ciang tung hi te cia i kihoho ta cianga keima i aw bai ha tawh kang get kha hi nin. Mailam un a zo Pasian in thupha ang pia semsem mel len khansauna, family hoihna, happy na bangbang teng zosia bu Muanpi, nangma kalnen Muanpi, na family tunga blessing na ngah to. Hi vanin mailam un a tamdanin hun i ngah le interview bawl semsem vai tuni hun hoi hun pha le na hun nei sunsun nang piat lungdam hoi e, i bia Pasian in thupha ang pia semsem ta he aw i aw. Kei zong lungdam e. Lungdam e. Okay, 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 okay. Shalom, shalom, bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye. Shalom, bye bye. Na continue lai maw? Tawm khat, a nual langa hong pa bang i aw. Kei nau ta veng maw? Okay, okay, okay.